Penyebab kreueh até adalah empat. Yang pertama, penyebab kreueh até adalah yang menyangkut dengan makanan. Makanan nyang neupeugah lé Teungku peugöt kitab, penyebab kreueh até, faktor makanan, Teungku. Faktor makanan dua. Adakala makanan nyan salah dasar, adakala makanan nyan salah cara. Salah dasar cit barang nyan mamnu lam agama, geutham. Geutanyoe nyan nyang tapajoh. Salah cara barang nyan geuidin bak agama, cara peugöt nyan jeuet pajoh salah. Agama geuidin, tapi cara pajoh salah. Kiban makna cara pajoh salah? Eungkot sie geuidin lé agama, cara pajoh harôh sie. Meunyoe eungkot sie harôh geuidin lé agama pajoh, cara pajoh takoh singoh ôn bak pha leumo hareuem cit, Teungku. Pakon keu jak meunan? Karena adalah cara tidak terpenuhi. Kemudian adalah makanan biasa eungkot-eungkot haleue pajoh, tetapi geutham harôh suci daripada bèk na darah. Kalau demikian adalah akibat daripada makanan-makanan nyang hana beutôi, maka bisa jadi batat até. Meunyoe nan, pajoh beunda nyang meunajih batat até. Pajoh beunda hareuem batat até. Beunda nyan najih, tagunakan takonsumsi lé geutanyoe, jeuet keu batat até. Beunda nyan kira-kira jih meunajih, taguna lé geutanyoe, batat até. Tetapi adalah barang tersebut mengakibatkan kepada até batat. Pakon keu jeuet hareuem? Péng droe, eungkot droe, rumoh droe, taguen lé ureueng droe. Hana sép syarat rhah, hana suci eungkot keunong darah, hareuem pajoh. Demikian pula yang menyangkut dengan makanan-makanan yang lain, pakon keu jak meunan, karena meunan pajoh na geuidin lé agama, nyang geuidin pajoh lé agama lagèe laén, juga batat até. Sehingga kira-kira meunan teumajoh juga peunyakét batat até, meunyoe bak ureueng fiqah mantong lunggan, antai troh bak ureueng tasawuf pakri, nyan geutham batat até. Sehingga antai troh bak ureueng tasawuf, pajoh bu kon deungon duek nyan batat até, Teungku. Pajoh bu seuradang nyan. Nyan ureueng tasawuf, Teungku, ureueng fiqah na bubu, Teungku. Kemudian pajoh bu ngon jaroe wie batat até, karena nyan kira-kira pakri mukhalafah ngon yue, Teungku. Pakri cit duek beumeusaja, pajoh beumeusaja dan jaroe uneun, bèk sira jak. Taseumajoh, peue lom nyang taseumajoh barang bak jaroe wie. Tajak lé geutanyoe mat jaroe bak jaroe makanan bak jaroe wie jagong seumajoh sira jak, Teungku. Dua goe. Pajoh sira jak geutham, mat ngon wie sigoe teuk geutham. Na desya, han, ubat até kadang até kreueh, Teungku, batat. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka inilah yang perlu memang beuna sinar até. Apabila sinar até ka na lagèe nyoe, maka jaga makanan. Hareuem barang nyan, hareuem. Piôh. Meunan cara tapeugöt beunda haleue ék hareuem, meunan cara hareuem cit. Piôh. Meunyoe nan, jaga makanan bèk jadi hareuem, adakala hareuem aini, adakala hareuem kaifiati, Teungku. Hareuem aini atra gob tacok. Hareuem kaifiati atra droe tategun, tapi hana suci eungkot keunong darah. Hareuem aini ija gob tapinggang. Hareuem kaifiati ija tarah meujampu ngon nyang namiet. Itu semuanya ada. Maka dengan karena demikian, penyebab dengan makanan salah satu daripada akibat untuk qaswatul qalb. Satu. Singkat-singkat antara lain. Tajaga. Meunyoe nan pakri, nyak bèk kreueh até, jaga makanan. Supaya pakon bèk. Teuma phon kon, ubit kon, manyak kon, cit ngon barang dua peue. Meunyoe kon najih, hareuem. Meunyoe kon hareuem, najih, deungon sendirinya, Teungku. Tapi tapeugah, lôn meuli phon ubit aneuk miet nyoe, hantom lôn cok atra gob, hantom lôn peungét gob, tapi-tapi. Tapi nyang na peue cit, rhah eungkot hana beutôi rumoh. Jih cit, Teungku. Rot keu ujong batat até mereka itu disebut. Sehingga adalah mendidik dengan makanan geukheun. Jagalah makanan bèk itamong beunda hareuem dalam tuboh aneuk miet. Semoga adalah ureueng tersebut adalah lepas daripada penyakit batat até. Meunyoe batat até ka hana lé troh bak jih, maka até nyoe tersinar. Tersinarlah dengan ilmu dan tersinar pula dengan iman. Satu. Dan yang kedua, penyebab batat até adalah kelalaian. Lam kitab geutuléh adalah naumi, teungeut. Teungeut itulah lalée. Penyebab batat até nyang keudua faktor teungeut. Makna teungeut hana éh ban siuroe, hana éh ban siuroe simalam, kon meunan nyang maksud. Lalée, Teungku. Beungoh hana tathèe ka seupôt habéh uroe siuroe, ibadat bak sot. Malam hana tathèe beungoh kira-kira sama dengan ibadat lagèe sot, Teungku. Lalée, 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 ban teuntée ka poh 2 lagoe. Tawoe ta istirahat, seumayang Isya hana lé. Lalée, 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 ka habéh Maghrib lagoe, seumayang Maghrib ka hana lé. Lalée siuroe, lalée siminggu, lalée sibuleuen, lalée ka 30 thon pakri hana sapeue pih. Inilah penyebab naumi, teungeut geukheun. Teungeut geutanyoe nyang hana meurunoe, teungeut geukira nangko. Bahkan meunyoe bak ibarat nyang laén neupeugah lé Nabi, kon meuteungeut pih ureuëng nyang meujak-meujak. An-nasu adalah niyamun. Idza matu intabahu, geutanyoe teungeut dum teungeut nyang meujak-meujak. Kemudian bajan barô jaga, oh meuninggai teungku. Oh meuninggai barô jaga. Teutapi neupeugah, meunyoe taneuk kalon ureuëng teungeut, ureuëng meujak, ureuëng jaga meujak meunan teungeut, taneuk kalon ureuëng meujak-meujak teungeut, yue ngieng bak ureuëng meunan. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe taneuk eu ureuëng meujak-meujak nyang jaga saboh, ci jak eu Saidina Abu Bakar sidroe nangko. Saidina Abu Bakar, lagi droeneuh nyan meujak-meujak, nyan nyang na jaga nangko. Apakah meucéh droeneuh nyan? Begitulah keimanan, keyakinan, keteguhan memang bersih dada droeneuh nyan nangko. Sehingga neupeugét perbandingan lé Allah Taala, dada nyang gleh daripada kuta, dada nyang gleh daripada barang nyang maksiet, nyan ureuëng nyan walaupun memang mantong jaga, teutap jaga. Teutapi dada nyang ka itamong lé peunyakét kuta, maksiet, hareuem, desya, walaupun geutanyoe memang gohlom meuninggai, tapi kheun itu ureuëng teungeut. Apabila ureuëng teungeut, tapeugoe treb geubeudôh nangko, peue lom nyang ka teungeut nangko. Peue lom nyang ka hék that buet meunokon nangko. Teutapi tapeugah peue nyang tapeugah dikeue ureuëng teungeut, geubeudôh, peue tapeugah meunokon, hana lôn thèe nangko. Ata tapeugah dikeue ureuëng jaga geukheun, bék rayeuk that ka meututoe, that ka meusah keudeh, lôn keuneuk teungeut. Maka sama dengan meunyoe bak ureuëng jaga tameusah, geutam bék pakon teuganggu keuneuk teungeut. Meunyoe bak ureuëng teungeut tasurak di binéh hana peue-peue, hana geuteupeue peue atra. Artinya apa? Mantong teuga lagée nyoe geupeuingat lé ureuëng peuingat, lagée sot cit pakon teungeut. Teutapi teuk lheueh meuninggai barô jaga, ubé keuteut neujok azeub lé Allah lam kuburan sudah terasa. Oh, nyoe ban lagée nyang ka neupeugah Yahudi. Kalau demikian, faktor yang kedua penyebab qaswatul qalb adalah kelalaian. Tiga, nyang keulhée penyebab qaswatul qalb adalah yang menyangkut adalah bil kalam. Salah saboh daripada penyakit kreueh até penyebabnya ngon kuat peugah haba, Teungku. Kuat peugah haba. Meunyoe meunan, di geutanyoe kalam nyoe keu jeuet alat keu kreueh até, bisa jadi kreueh, bisa jadi han. Untunglah ureuëng bisu gobnyan hana desya ngon peugah haba, Teungku. Untunglah ureuëng buta hana desya ngon keumalon. Untông ureuëng klo hana desya ngon deungoe, Teungku. Geutanyoe leungkap mandum, desya rot punyueng keunong, desya rot mata ilôb, desya rot até isamong. Maka kareuna nyan, hindarilah barang tersebut sehingga bék keunong dosa, Teungku. Teungku nyang terhormat, pakon tutoe jeuet keu batat até? Na di dalam kata-kata sanjak dalam bahasa Arab, "Al-qahqahatu yumitul qalb." Peugét khém, peugét kra jeuet keu maté até, Teungku. Galak that deungoe tutoe nyang kira-kira bak ujong surah, Teungku. Galak that tadeungoe tutoe-tutoe nyang kira-kira beukhém ramé-ramé, Teungku. Nyoe yumitul qalb kira-kira, batat até, Teungku. Apapun beuntuk kureueng gét, Teungku. Peugah haba nyang kira-kira le ureuëng surak kureueng gét. Haba peue? Haba barang keupeue. Haba kareuna memang batat até, kareuna le surak bak teumpat barang nyang hana jeuet ngui, atawa bak teumpat jeuet ngui sekalipun, Teungku. Peugah riwayat lahé Nabi nyang khém ureuëng hana piôh-piôh pakri, yumitul qalb. Bunoe kon ka itamong lam dada, ban tapeugah geuneuk sigoe teuk brup iteubiet u luwa lom, Teungku. Maka kareuna nyan hana gét meunan, Teungku. Apakah memang hanjeuet bahasa nyang agak lucu? Boleh-boleh, tetapi lucu tersebut adalah sekedar. Bék sampai kira-kira hana piôh-piôh, hana tutôp-tutôp babah ureuëng deungoe ngon khém, Teungku. Bukan ngon itu kira-kira menghidupkan até. Tetapi menyirami até manusia adalah bil ilmi, dan menyirami até manusia adalah dengan kesadaran. Maka jalan untuk dengan na ilmu dan jalan dengan sadar. Ilmu item teurimong adalah dengan dasar droe jih. Kesadaran item teurimong dengan menyasa penyesalan. Tapi penyesalan itu adalah bukan dengan memang melakukan dengan surak-surak dan khém-khém, Teungku. Inilah dan lain penyebab yang kedua, adalah kalam itu salah satu le peugah haba nyang kon-kon mengakibatkan kepada yumitul kalam. Dan nyang keupeuet adalah penyebab batat até bil mukhalatah, lam kitab geutuléh. Penyebab jeuet keu batat até dengan pergaulan nyang memang hana piôh-piôh ngon. Hana piôh-piôh meunan ngon, Teungku. Abéh inoe na ngon ka kureueng, hideh ramé, pinah keudeh. Abéh hideh ka kureueng, pinah keudeh, Teungku. Enha barô abéh ngon, oh ka abéh tôb keudeh, hana lé tinggai meusapat pih barô tiga tawoe, Teungku. Ini mukhalatah, Teungku. Sama dengan bergaul tidak dilarang, tetapi bèk mukhalatah. Makna mukhalatah, Teungku, dalam bab meusuci, Teungku. Ubah deungon mujawir, ubah ngon mukhalid, kedua macam ubah. Ubah ngon mujawir, ubah ngon mukhalid. Makna ubah ngon mujawir, tatiek kulét, meunan kulét manéh lam ie. Mubèe ie, bèe kulét manéh, tapi kulét manéh jeuet pinah ngon ie. Nyoe geukheun ubah ngon mujawir. Semacam tu ubah ngon mukhalid, tatiek tèe lam ie, hana jeuet tapisah lé toh tèe toh ie, Teungku. Nyoe nan bil mukhalatah hana taturi lé geutanyoe. Peue nyan ureueng biasa, peue kon, Teungku, nyan mukhalatah, Teungku. Meunan mukhalatah, taneuk kheun gobnyan kon ureueng meukat, han jeuet takheun kon hana piôh-piôh lam keudè. Taneuk kheun nyoe ureueng meukat, meusidroe hantom na ureueng bloe barang bak gobnyan, Teungku. Jadi mukhalatah. Hana geularang jak bak ngon, tinggai bèk takheun, peue gobnyan ureueng jak mita atoran, peue gobnyan ureueng jak mè laporan, atawa gobnyan ureueng kantô camat, Teungku, meu'ah, Teungku, kan? Tiep uroe kantô camat maté angèh na, Teungku, ka mukhalatah, bisa jadi peugawée, bisa jadi kon, Teungku. Meusigoe-goe ka geupeureulèe geujak bak kriet, tajak, tapi tiep saat hinan, nyoe mukhalid, Teungku. Basa Aceh kheun meulitho, Teungku. Nyang geudalang nyoe keunoe, Teungku, hana pri-pri. Cuman kepentingan teukeusét, jak keunoe, jak keudeh na kepentingan soe nyang, itu silakan, Teungku. Itu mujawir geukheun, ban tapinah gobnyan tinggai nai tawoe keudroe teuh. Ôn kayèe tatarék tinggai meunan bèe ie siat. Tapi meunyoe mukhalid, jeuet taprèh, pajan gadôh tèe ngon ie. Oh, habéh ie tèe tho barô tinggai gadôh. Meuhan gadôh lé, Teungku. Jadi inilah kira-kira yang keempat penyebab adalah jeuet keu batat até mukhalid. Pat nyang na manusia hana geutanyoe nyang hana rôh. Bak buet ramé nyoe, geutanyoe ikeue. Antée buet ramé sajan teuk, geutanyoe ikeue. Antée buet ramé, geutanyoe ikeue. Ikeue bijaksana that gobnyan. Mulai phon bak panitia buet gobnyan sampai panitia meu'en piasan gobnyan, Teungku. Nyoe ka leupah that mukhalid, Teungku. Ka leupah bijaksana, Teungku. Bèk meunan, Teungku.